Si kardom don marli atum. Lasi ilitum pirthe along kelang damlo pulote akhei ta dopik, lapen ke amonit sitame ba dopik hangyang. Lapen ke det sitame thepik. Apotsi anuttin akekroi lapen akeklem kedam sitame cheprek. Lasi nanglitum arjulonglo ma, je monit thitanglo pulo tangte alangtum aphan ingthan-iji, me keplong alar ke ingthan-i po, than 108 an semarpo, lasi vo aphan pacho pachopo, langlong lodun lodun plotpo. Thidet aphi lake ingthan-i po, alanglitum ke chipipelo, labangso alam nanglitum arjulonglo ma? Ilitum kadokave sitame Indonesia along Toraja akhei atum alam ke ilitum arjulongpiklo. Je Toraja atum ke alangtum ke thitanglo pulo tangte meplong ple pipo, mummified detji, pakreng detji. Pakreng detpo, alangtum festival lo pulo tangte alanglitum enthupo, inglu ingthipo, anlo pulo tangte alanglitum ke kaike sitame je dover pusi alanglitum ke kachitreat. Mane thithe netum along nangdodunver pusi alanglitum ke kaike sitame akekroi do, la festival lo pulote cham pangthirpo, lahai lapuson. Lasi mo pen neli pubom ingthan-i than 108 kasemar pu ke lake Monpa akhei atum. Lake akaprek kalilo don atum. Ilitum dak India along masi dolo. Arunachal Pradesh along West Kameng pu adim alongsi alanglitum ke dolo, labangso akhei amen ke Monpa. Lapen alangtum akekroi ke Buddhist. Non abang ke labangso practice abang avedetlo tahai mene, sitame ilitum aphrang ke alanglitum practice pik. Si alanglitum akekroi ke lahenlo je, monit thitanglo pulo tangte alangtum kachiru kacharnap nangji an, aron atang an keklem lappo. Lapen ke alanglitum kopilo ma pulote thidet aphilo pulo tangte keplong nam nangji apor ke alangtum keplong prelo. Alar abang ke alanglitum ingthan-ipo, than 108 an alangtum semarpo. Lasi labangso kangthan sitame jahat taha monit atum le kangthan kali. Alanglitum labangso kangthan sitame inut abangphu do, aron atang kachini pame abangphu, halabang aphansi pangthanji lapen ke than 108 an ingthanpo. Labangso than 108 kangthan sitame alangtum isi a-meaning do pusi pu. Lapen alangtum rosary do, alek sitame do, labangso alek along sitame alangtum 108 ansi do pusi pu. Thik hala pen pachetonsi kangthan sitame lapusonlo pusi pu. Lasi alanglitum kipu abang ke lahenlo, je thidet aphi sitame je penelo pusi pu, isi pen langdamlo pulote akaprek atum aphan sitame chethe kipithu puson. Lasi alangtum thidetlo pulo tangte labangso athan kelang along lodunji lodunpo, kali pulo tangte inglong asong arlong along teji tepo. Kopi apotlo ma pulo tangte inglong asong kete abang ke lahenlo, vo atum, boha, pene atum, hala takun atum, kadokave atum, alangtum sitame kangchir kalang-it kacholong thekthe sitame doji sitame halabangso api mate avo atum aphan sitame ansose alanglitum aphan kepangkrang ponji aphan, kepareng ponji aphansi bilo pusi pu. Anpar ke labangso ok takun atum pensi chopo lapen ke latum pensi pangthir ponpo pusi alangtum akekroi lapen lang along kelodun sitame thik lapuson thakthak alanglitum akekroi abang ke lahenlo je lang along lodunlo pulo tangte lang along kedo api atum ok punon yat punon halatum chopo pusi pu. Lapen ke isi akekroi abang ke lahenlo je lake isi kachenek kali pusi pu. Kachenek kali lapen ke pene ta kali pusi pu. Mane kosonlo pupo do hedi kelangrem ta kali. Lake isi nature mate hal kaprek aphan sitame thidet aphi sitame akaprek api aphan sitame mane ke ansose chethe kipidunthu jo lapuson alanglitum akekroi abang ke lahenlo. Sitame non abang ke ilitum thek ponlongji, net along search ponlo pulo tangte alangtum longle kepip sitame dolo, lapen ke me keplong sitame dolo pusi pu. Sitame penang an atum ke sopot abang practice lang pusi pu, thilo pulo tangte keklem nangji aron atang an klempo, chiru charnappo sitame mo kepip dam nangji aporlo pulo tangte alangtum ke ingthan-ipo, than 108 ansi semarpo pusi pu. La-an henlo thik lapuson thakthak si kaprek kaprek alam sitame dolang, lasi pini Monpa pu atum akhei alam an abangke itum pini la-an le chethan pon chot lenang. Do-olang alanglitum along kaprek kaprek akekroi sitame, sitame alanglitum akekroi ke lahenlo Buddhism aphan, Buddhist aphan si kroilo. Lasi mo pen pubom akhei Indonesia along Toraja akhei alam sitame nangtum arjungtung duk pulo tangte nangtum comment section along nangpachini non. Neli mo arni kaprek nangvanpi thupo lapen kaprek kaprek alam sitame dopiklang, kaprek kaprek akhei ason thakthak ilitum pen kacheprek kacheprek sitame, lasi halahai alam sitame nanglitum chiningtung duk pulo tangte comment section along pachini non. Lasi pini abangke neli labangso aphuthak ke la-an si chethan pon chotpo, sitame alanglitum sitame langdamlo pulo tangte Tibeto Burman alam si kaningjelo don atum. Kaprek alam kalilo, lasi mo arni kaprek le itum angko angton alam abangke chethan thu nangde. Kardom.